To finally mohan kali morning te Pfutsero te free medical camping jabole ase. To kiman bi manu khan pare etu video tu ek duijon ke share kuri dibi please. Aro etia Pfutsero Village Baptist Church te kinika treatment khan hoi, next video tu moi etu khan pura share kuri dibo. Morom pra parise koile apni kiman pare etu video tu ek duijon ke share kuri dibi. To manu khan bi nijor modot pabo ghor te. Aro takhan bi kun manu najane kena ase, takhan bi information pai jabo. Thank you so much and love you all. See you soon, Pfutsero. Hello, welcome back to Therapist J. Aji mohan apni khan ke special medicine ekta hikabo. Manu khan kiman bi koi thake, joint pain hobi, shoulder pain hobi, back pain hobi, manu khan skin disease khan thake, manu khan dukh pai thake. Ghor te bohi kena kinika apni khan nijor etu dawai tu banabo lage, etu moi apni khan ke etu video tu apni khan skip nokori na continue apni sai thakibi. Asol te etu dawai tu mohan bikabole nohoi kena Pfutsero etu Village Baptist Church te free medical camping 3 din karne kuribole ase. Date 1 pra date 3 tak mohan tate kuribole ase. Tate manu khan hajar hajar manu rukhi kena ase. Aro manu khan ke jai kena mohan sob team khan jai kena free pra sabole ase. Second mohan date 7 pra date 10 tak etu moi information mohan pura YouTube te share kuri dibo. Kohima te mohan etu Kohima Yemchung Church te sabole ase. Aro mohan etu continue apni saile bi etu laga labh ki ki ase koile manu khan laga skin disease hobi, manu khan weight loss khan hobi, na etu khan bi kuribo pare, manu joint pain hobi, shoulder hobi, komor hobi, manu ki ki bimar khan bi hoile bi etu eri puka pata ase. Etu pra apni kinika banai mohan apni ke hikai dibo. Etia dekhai kena. Etu apni khan ki banai ase? Massage kura la dawai. Okay, etu dawai la naam tu ki koi? Ha? Potli massage na? To etu pra ki ki bhal hoi? Joint pain, nerve pain. Aro? Skin disease. Ki koi? Skin disease. Aro? Manjit. Vishal? Ki koi? Aro ki ki kore etu pra? Paikhana khan najaise koile pet te bi gorom di kena bhal pra paikhana. Weight loss bi kuribo pare na? Weight loss bi kuribo. Aro skin disease aro? Massage khan any problem. Na joint pain hobi na? Alag alag na? Back pain. To etu pra bhal hoise. Pastor bi ami logote ahe na? Pastor, aji 3 sal ase. Aro ekbar introduction. Kine aji kiman sal pichete aro, matlab? 3 sal piche, 3 sal age te komor malis kurise, aram paise. Hoile aro ki ki kam kure tan aro bikhai jaise etu pra aro bi. To apni bhal hua to, apni bhal hua to etu prai bhal hoise na? Oi, etu patla na? Etu pra. Hoi. Koi explain kori na manu khan etu pra labh hoi ne nai? Etu bishi bhal ase. Khali hardi he nohoi, muscle khan nimite bi. Aro tai logote aise, tai massage bi kuri dise, aro tai moi ke gift bi ekta di kena, etu bishi deri cholaise. Fridge te rakhibo, aro olabo, gorom kuribo, enaka kurina cholaile bishi deri cholabo pare. Sabi, pastor bi iman bhal para jani ase, aro tai bi 3 sal lasting hoise, tai komor bikha tu bishi serious thakise, etu para bhal hoi jaise. Bishi thank you, pastor, aro second time aha karne. To etu dawai tu apni khan bi banabole, kinika banai moi YouTube te hikai kena ase, but apni alsi manu ase koile, to apni ami logote ahi kena kini kena loi jabo pare. Etu moikhan 500 taka loi, but etu tu bikabole nohoi, etu tu moikhan Pfutsero church te jabole ase, tate moikhan Pfutsero Village Baptist Church te 3 days medical camping kuribole ase, tate manu khan ke sabole karne banai ase. Sob manu khan karne treatment khan free hobo.